iye ustaz e sibaki e untuk posi bola. Ah, iyena parellu iluruskan cedde. Ero riolo, Pak. Ibu-ibu, ero posi bola engka metto riolo. Cuma riolo tomatoatta najama iya jama-jamangnge nasaba maccai. Apa idi makkukue terkadang dilarikan kepada nilai mistik. Akko engka tau naseng makkedai, "De wanrei akko anu-anu ibaca." To salani itu. Iya nampa to angkelingi ya ade-ade. Magi tosi, Pung. Naseng, nasiroki je Nabitta mabbaca akko meloki manre. Ah, tamani akkalekku lolongeng dalilna. Ternyata makkeda metto Nabitta dalam riwayat Imam Muslim. Alhamdulillah, thumma alhamdulillah. Siddi dalle loppo, adecengeng loppo nalekki Puang Allah Ta'ala iye ele'e. Nasaba magai alhamdulillah, lettu iye ele'e istiqomaki kasi lo jamai, lo pannennungengngi fassompata ri fassesenna Puang Allah Ta'ala. Terutama mabbere jama subuh ki masigi'e. Makkeda panritata, akko meloki mitai to makanja tongeng teppe'na, titani ero tauwe massempajang subuh bere jama ke masigi'e. Tebayangkanni, Pak, Ibu-ibu, mabbere jama lima wettu, engka jaminang fole ki Puang Allah Ta'ala makkeda iye tauwe to makanja teppe'na. Idza ra'aitumur rajula yaqtadul masjida fashhadu lahu bil iman. Akko engka tau mita mallulisu lokki masigi'e, makkeda Nabitta, saksikanlah bahwa orang itu adalah orang yang beriman, to makanja teppe'na. Makanna kasi mudah-mudahan istiqomah maki jamai jama-jamangnge, supaya ero teppe'ta semakin makanja iki lalenna atitta. Nasaba magi, Pak, Ibu-ibu, taddampengika. Terkadang engka matotu tau akko irite fole ki poster tubunna, pakeanna, iye tauwe to makanja sellenna. Tapi taddampengika, terkadang itu tidak menjamin. Nasaba magi, engka tau akko irita zahirna makanja teppe'na, makanja sellenna, tapi ternyata tanpa dia sadari dia telah keluar dari Islam. Makanna tu biasanna, akko engka tau melo mappabbotting atau melo mantaji sassi, biasanna ero tauwe isiro fole ki Pak KUA atau orang yang ingin menikahkan isiro masyahada memang. Aga sebabna, Pak, Ibu-ibu? Nasaba terkadang engka tau nasengngi selleng alena, nasengngi makanja alena, ternyata keluar dari Islam. Makanna sebelum mappabbotting, sebelum mantaji sassi, atau sebelum botting, isiro yolo masyahada. Ini menunjukkan bahwasanya terkadang orang itu keluar dari Islam tanpa dia sadari. De' naseddingi messuni fole ki sellengnge, de' naseddingi ro. Makanna perlu kasi ipakanjaki akidata. Pikku carana namanta ero imatta ro ki lalenna atie. Termasuk naseng panritae. Mega tu de' nisedding ada-ada atau perbuatan yang tanpa terasa mengeluarkan kita dari Islam. Makanna akko meloki salama, Tette'i monro ero teppe'e ki lalenna atitta tanpa keluar sedikit pun. Tausahakangngi kasi tinggalkan perkara-perkara yang berbau syirik. Akko engka makkeda panritae sala tu iye, bahkan bisa membawa kepada kesyirikan, usahakangngi itu jama-jamangnge aja lalo ni tajamai, kecuali akko tisseng tongeng-tongengngi carana. Iya. Nasaba engka tu tau passempajang, tapi de' nisedding dari segi keyakinan dia telah keluar dari Islam. Nasaba magai, napercayai perkara-perkara yang dilarang dipercayai dalam Islam. Misalna, engka tau massempajang mato, tapi terkadang akko engka nafau sanroe perkara yang tidak jelas atau perkara goib, napercaya matoi. Taddampengika akko engka to napercaya sanroe, taddampengika iye, sanro yang memang dia seakan-akan nisseng, depa naterjadi, nisseng makkedai mapakke. Akko mappake keyakinatta, Pak, Ibu-ibu, namo massempajakki, de' tona tu taseddingi messu pole ki sellengnge. Nabitta nabawang, orang yang maksum. De' gaga tau yase'na. Tapi kalau dalam perkara yang goib, beliau tidak pernah mengatakan mappake itu matu. Kecuali itu datang wahyu dari Allah. Iya. Seperti ciri-ciri hari kiamat. Nafau Nabitta. Makkeda ciri-cirinna mappake, mappake. Tapi de' tu nengka tangkelingi napau Nabitta makkeda terjadi hari kiamat. Tau sikue, tanggala sikue, essona iye. Nasaba mage, la ya'lamul ghaib illallah. Degaga missengi perkara yang tidak nampak kecuali Allah. Makanya perluki hati-hati. Iya, aja lalo kasi tapercayai ero sanro-sanroe, apalagi de'na jelas sempajanna, de'na jelas amalang agamana. Tapi perlu to iluruskan kue, Pak, Ibu-ibu. Engka to tu tau memang orang soleh. Bukan makkeda sanro, akko dalam bahasa Arabnya kahin, dukun. Kalau orang soleh, makanja metto amalanna, maka de'na marigaga jokka ki kasi makkeda fu imang, ustaz, atau orang di kampung yang kita hormati, minta tolong ka kasi tabaca-baca iye waiye supaya mantaji obai. Akko mappake, Pak, Ibu-ibu, de' to nasyirik. Bahkan termasuk sunnah. Akko engka malasa keluargata, iobati, terutama dengan Al-Quran. Atau perkara-perkara sunnah. Misalnya irissengi iye tauwe senantiasa dihidupkan sunnah dalam kehidupannya. Sehingga kasi akko melo minung bismillah, alhamdulillah. Minungi susu, nisseng maneng doana. Naamalkangi, maka iye tauwe makanja ladde. Akko malasagi anakta, keluargata, makkeda we, tabaca-bacangaka kasi supaya mantaji obai. Apo iye de' to na syirik. Bahkan sunnah. Ero salae, taddampengika akko engka misalna tedde waramparatta. Kemudian jokkaki makkeda we, coba gere titangekka e iga mala waramparakku. Biasanna tu engkana nabaca-baca nampa nateppu asenna, taddampengika, Pak, Ibu-ibu, inilah yang terkadang merusak akidata. Kecuali akko engka CCTV, ya cocok. Tapi akko engka tau de' nengka nite, tiba-tiba tatanaiwi, makkeda iga male naseng iye HP-ku e, nampa nateppu makkeda iye. Ah, iyena perlu, ndak perlu dipercaya. Bahkan taddampengika mega to terjadi, terkadang dari kalangan jin. Misalna engka tau kerasukan, itanaiwi, makkeda, "Iga kirikko? Iga manuko?" Akko engka nafau ero jingnge, Pak, Ibu-ibu, aja lalo tapercayai. Nasaba magai, belle-bellena itu jingnge massebbu, nampa engka ciddi cocok napo. Iye, Nasaba ero jing ero sala siddinna engka meto tentara-tentarana setangnge lo pasisalaki padatta rupa tau. Alhamdulillah, ki daerah Rappang jarang mopa wangkalinga akko engka to malasa nateppu-teppu bali bolana atau magai. Alhamdulillah. Nasaba magi kebanyakan makkeda we pura nafattentuni Puang Allah Ta'ala kasi. Tapi taddampengi ka engka seddi daerah. Akko engka keluargana malasa rata-rata nateppu-teppu mi tauwe. Makkeda pole kue sinasengngi. De'na parellu sebenarna, Pak, ibu-ibu, isappa mappakkorongnge, napasisalami, apalagi de'na jelas. Orang yang imannya benar, maka dia kembalikan kepada Allah. Maka de pura nafattentu na Puang Allah Ta'ala malasa kasi ajeku bonyo-bonyoi. Nasaba magai, memang nakenna metto golla. Iye, malasami cedde bonyo limanna ajena, nateppusi tauwe. Makkeda yesi naseng kiring-kiring. Seandainna ragu-raguki, makkeda we deje na biasanna mappakekenna kae. Cukup diruqyah saja. Nasaba engka metto ki lalenna akurangngi, memang ketika orang ini diruqyah, maka ero biasanna lasa-lasanna Allah angkat. "Wa nunazzilu minal Qur'anu ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin." Tidaklah kami turunkan Al-Quran kecuali sebagai obat dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Makanna tu sala siddi adacengeng nibbu tomatoatta riolo, akko hura kasi hari raya, biasanna tu mabbaca-bacai. Mega tau de' nisseng iye, engka lalo makkeda salah. Padahal sebenarna, Pak, ibu-ibu, makanja ero baca-bacae. Magi tosi, biasanna tu akko huraki malleppe. Makkeda tabe Pu Imang, iye nasengnge siddi baki untuk tolabu'e kasi keluargaku almarhum almarhumah. Makanja, Pak, ibu-ibu, degaga salanna. Nasaba magai, iniakangngi sidekka untuk keluargata. Degaga panrita makkeda akko massidekkaki untuk keluargata matewe makkeda de nalettu. Asalkan to sellengngi to matewe kasi. Nakkeda anu je ustaz, engka je naseng nabaca-baca Pu Imang. Iya naseng prinsipku pole biccu akko engka ibaca-baca de uanre. Nah, iye ilmue terus terang ulolongengngi gara-gara mabbaca-bacaki ko to suwali biasa, toriolo. Makkeda ustaz, akko engka tau naseng makkeda de uanre akko anu-anu ibaca. To salani itu. Iya nampa to angkelinge ya ade-ade. Magi tosi, Pung. Naseng, nasiroki je nabitta mabbaca akko meloki manre. Ah, tamani akkalekku lolongeng dalilna. Ternyata makkeda metto Nabitta dalam riwayat Imam Muslim, "Fasmillah kul biyaminik." Akko meloko manre, baca bismillah, makan dengan tangan kanan. Engka lalo riwayat Imam Ahmad, makkeda Nabitta, "Bismillah wa barokatillah." Dengan menyebut nama Allah, eh Fuang, talengngi kasi barakka ki anre-anreku. Nabitta marillo doang sebelum manre. Nakkeda anu je ustaz naseng, malampe-lampe nabaca, canya itu bawang. Nabaca naseng Al-Baqarah sebagian, nabaca ayat kursi, nabaca lalo si Qul Huwallahu Ahad. Justru egana nabaca ayat akurang, Pak, ibu-ibu, justru makanjai nasaba mantaji obat i matu. Erona ronnangnge lo pedakki mannessani dalilna, "Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa'u wa rahmatul lil mu'minin." Tidaklah kami menurunkan Al-Quran kecuali untuk sebagai obat dan rahmat. Makanna akko mabbaca-bacaki tabbua bumi kesi'na. Aja tosi timuimi bawa kedo-kedo. Nasaba magai akko mabbaca-bacaki, maka getaran ayat Al-Quran yang kita baca itu akan jadi obat. Nampa mega tu kejadian to malasa. Gara-gara ibacangengngi surat Yasin, tiba-tiba paja lasanna. Engka lalo kisah nyata, iye tauwe komani puluhan hari. Makkedani dottoro, itaja mani wettunna. Majami makkeda, "Iya nusisengngi je." Tapi luar biasanna engka keluargana kasi alena jaga tengnga benni nasaba melo mani je italkingngi. Tiba-tiba nabacangengngi surat Yasin. Bajanna iye tauwe tiba-tiba sadari kasi pole ki komana. Makkutana dottoro e, aga tapinungengngi, aga tapanrengengngi iye keluargata e. Manengka tiba-tiba normal ya lennye lasae. Makkeda, "Detto je gaga naseng, Pak Dokter. Cuman wenna wenni naseng, ubacangengngi Yasin, ako de'na matteru naseng, paja lasanna." Ternyata sembuh. Makkeda dottoro e, itu natu naseng pasembui naseng keluargata. Karena getaran ayat Al-Quran itu akan jadi obat. Makanna ako mabbaca-baca Fu Iman nabbu-abbumi mantaji obat tuh. Bukan hanya jadi obat, bahkan di rumahta akan turun rahmat. Nasaba mabbaca akurakki. Engka to tu biasanna makkeda, "Iye ustaz e, doa salama supaya salamaki kasi siddi bola to sukkuru toje." Ilolongeng mopa malleppa tau iye tongnge. Makanja, Pak, Ibu-ibu. Nasaba hura mettoni nafagguru Nabitta. Ako meloko salama, de melo nakennako abala, tidak mau ko kena musibah, maka assidekkako. Mannessani dalilna hadis riwayat Imam An-Nasai dengan sanad yang hasan. Makkeda Nabitta, "Inna sadaqatal muslim tazid fil umr wa tamna'u maitatas su." Itu sidekkana to sellengnge dapat menambah umurnya dan dapat mencegah dari bala bencana yang akan menimpa dia. Jadi tujuatta atau sibaki'e, teniakengngi sidekka supaya menjadi tolak bala. Sehingga makkeda panritata, akko engka to massidekka akko elei, maka insya Allah itu tau itu de nakenna abala ero essoe. Kecuali akko sidekka-sidekka tassisebbumi abalana maloppo. Nalangkai. Tapi akko tateppa mettoni 50 sebbu akko elei, maka insya Allah salamaki tu pole ki abalae. Nasaba rumusna, abala itu tidak akan melangkahi yang namanya sedekah. Makanya penting-penting mato kasi abbaca-baca muakki. Kemudian makkedeki si biasanna iye ustaz e, sibaki e untuk posi boleh. Iyena perlu iluruskan cedde. Ero riolo, Pak. Ibu-ibu, ero posi boleh engka metto riolo. Cuma riolo tomatoatta najama iye jama-jamangnge nasaba maccai. Afu idi makkukue terkadang dilarikan kepada nilai mistik. Riolo utanaiwi tomatoaki daerah Wajo. Makkeda aga je tujuanna ro mabbaca posi bolaki. Nasa ustaz, sebenarna nasa riolo engka keluarga kasi to Ogi e makkibbu acara. Maggere bembe i. Ternyata wettunna nanasu-nasuni bembe e, nemma bembe e tu kasi harga 3 juta, sagami kilo lise'na. Napakanjakini nasu-nasunna, tiba-tiba mega takkappo tamue. Makkeda, "Weh, akko ifalenna manengngi je cappui, de yala barakka'na idi." Akhirna aga? Napallengngi ero nasu-nasunna kasi sibaki, nataro ke tengngana bola. Makkutanani anakna, "Iye, Pak e, untuk aga je iye? Manengka je engka sibaki nasa ifalleng?" Aga nafoto matoanna, "Iye, Nak e, tawana pangonra bola e." Artinna aga? Idi matu melo manrei, cappu ammai. Ero tujuanna ro. Nasaba akko ifalenna manengngi cappui, degaga nala barakka'na punna bola e. Jadi makkeda tawana pangonra bola e. Apa akko langsung ifidangngi makkeda idi matu melo manre, nanre matu. Siseng matu pi sibawa pi, siba maneng pi makkedeppu-deppungeng nappa to manre. Jadi tujuanna ro ero posi bola e, taddampengika supaya tanre kasi idi punna bola e. Nasaba ero onnangnge dua baki e, taniakanni massidekka. Taroni tamutta manre. Nah, erona ro fosi bolae idi sendirina matu manre mallebine. Itaro kanja'na tomatoatta riolo, apo idi ipabengkoi, ipajjekkui. Makkeda ako de ubaca fosi bolae nalaseika matu pengonra bolae. Nah, yena yasengnge berbau syirik. Keyakinan seperti ini ditinggalkan, Pak, Ibu-ibu. Nasaba mage bahaya. Pappada to ero massoro-sorongnge sebenarnya riolo makanja. Tapi makkukkue lari ke mistik. Magi tosi riolo tomatoatta kasi akko engka salo melo nalaloi. Nissengngi makkeda engka teri salo, engka buaya kue. Male tello naddemperengngi, larini buaya kero manre, laloni alena dega mikking. Ero tujuanna ro. Kadang manu mate naddempereng, nitani buaya manre kero, laloni alena dega ganggui. Apo idi makkukkue salaki. Massoro-soroki makkeda, "We, engkani kasi tawamu ya, aja lalo mugangguka." Sehingga apa? Masolangi kada keyakinatta. Yasenni pengonra tasi, yasenni makkeda anu perkara goib, nalaseiki ako de'ni pakkero. Najama-jamaki, padahal teri salomi. Yero pentingna. Tinggalkan perkara yang berbau syirik. Memang, Pak, Ibu-ibu, yang namanya jin ini ada. Perlu percayaki ki jingnge. Akko engka to makkedai itu jingnge de gaga. Taddampengika, ini orang tidak terasa dia keluar dari Islam. Kufur. Jingnge engka metto. Nasaba Puang Allah Ta'ala paui, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah Aku ciptakan jin dan manusia kecuali hanya untuk menyembah kepada-Ku. Berarti jin itu ada. Dan jin ini, Pak, Ibu-ibu, bisa memberikan manfaat dan mudarat, tapi dengan izin Allah. Aja tosi idi yakkelengi. Makkeda, "We, ero jingnge berarti bisa memberikan manfaat, bisa memberikan mudarat." Akhirna aga? Makkibbuki bocok-bocok ki sedeppena kamaratta. Makkeda, "Onro nokkui aja mugangguka." Iye jama-jamangnge de wakkeda syirik, de, tapi ifabbele-beleki ki jingnge. Nasaba magi? Itu Nabitta nasiroki aja mupattama jingnge ki lalenna bolamu. Idi yattungke lalo pattama iburengngi kasoro. Coba ni gere, makkeda Nabitta, "Man sarrahu alla yajida syaitan indahu wala makilan wala mabitan falyusallim idza dakhala baitah." Nigi-nigi de nelo jingnge setangnge tama ki bolana. De namatinro wenni ki bolana. De namatinro esso ki bolana. Akko tamako abbere sellekko. Berarti akko tamaki, Pak, Ibu-ibu, monro jingnge setangnge ki saliweng bolata. Engkana napaggurungekki Nabitta. Sampai-sampai napagguruki Nabitta, "Inna syaitan yanfiru minal bait tuqra'u fihi suratul Baqarah." Sesungguhnya syaitan jin itu kabur dari rumah, keluar dari rumah yang di dalamnya dibacakan surat Al-Baqarah. Jadi itu pabbaca-baca napalari mana setangnge ki laleng bola. Akko menreki bola baru, abbaca-bacaki surat Al-Baqarah supaya lennye ero setangnge ki bolata. Engka haddese'na baca ayat kursi di empat pojok rumah. Makanja. Engka dalilna. Supaya mage messu setangnge ki bolata. Bahkan luar biasana Nabitta napagguruki supaya de nagangguki jingnge. Meloki manre bismillah. Messuki pole bolata supaya de nacce bismillah. Bismillahi tawakkaltu alallah wala haula wala quwwata illa billah. Engka napaggurungki Nabitta akko meloki jokka. Bahkan yang luar biasanna, kisukkuna ajaran Nabitta, namo meloki menre yase'na beneta engka mato doana. Allahumma jannibna syaitan wa jannib syaitan ma razaqtana. Sampai-sampai meloki misalna mukkai wajutta engka doana supaya de napake jingnge. Bismillahilladzi la ilaha illahu. Namo sito tagantu kutu de to naganggu-ganggu jingnge nasaba engka metto doana. Artinna aga, Pak, Ibu-ibu? Kalau kita hidupkan sunnah dalam kehidupanta, itu jin tidak berani diganggu kita. Makanna tu terkadang toriole kasi makkeda, "Nak, aja lalo nasa kasi akko arawengi messu. Tama manakko bolamu. Iye, Pak, wasengngi biasa ada-ada to riolomi. Ternyata haddese'na riwayat Imam Bukhari. Engka maneng minnau, apa, minnauko naseng. Memang ada sahabat, bisere hari lennyei. Nasaba magai, ternyata itu jin, Pak, Ibu-ibu, alamnya berbeda dengan kita. Esso idi, wenni alena. Wenni idi, esso alena. Jadi akko tengnga labuni essoe, tame alena, nampa moto. Sehingga kero terkadang akko degaga perlindungatta, degaga. Nah, makanna kasi perluki magguru sunnah-sunnah Rasulillah supaya magai engka bentetta. Minimal akko depa tissengngi doa-doae, minimal tabaca bismillah akko engka jama-jama lo tupigau. Nasaba mage, itu akan melindungi kita dari gangguan-gangguan jin. Maka mudah-mudahan kasi iye ceramah cinampe'e dapat menambah keimanan kita, dapat menguatkan akidah kita. Supaya mage, supaya terjagaki dari godaan-godaan yang bisa merusak daripada keimanan kita. Mudah-mudahan bermanfaat. Hadza minni wa afa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.